гӀадал, къвакӀиги чилъиги бихьизабурал, хвалчадул балалда гӀамал релълъарал гӀандадерил васал, салам нужеде. ГӀандадерил ясал, салам нужеде. Нужеца самураб квасгӀан тамахаб, гьеб гӀадинаб хъахӀаб, гьабгӀан недегьаб гӀандадерил ясал, салам нужеде. Дун ГӀандиве виччай гӀаданлъи лъазе. Рорхатал мугӀрузул ва гъваридал кӀкӀалазул гӀадал квелъ бан сверизаризе кӀоларел рукӀуна мугӀрузул гӀадамазулги цебегосеб заманалдаса нахъе лъадарарал ва хӀалбихьарал гӀадаталги. Гьединго жамагӀатазда гьоркьоб гьудуллъи цӀуни, цоцазе ккараб къо борхи, жиндирго кьибил тухумалъул, росдал, эбел-инсул цӀар цӀуниги. Гьеб кинабго кьуричӀого цӀунарал жидеего хасаб гӀадат-гӀамалалъул, кьвариги, недегьлъиги, къо-хӀехьеги, адабги жиделъ камичӀел гӀандадерида гьоболлъи бана нижеца иргадулаб хӀалтӀул сапар гьабулаго. КучӀдул гьанир гӀемер ахӀуларо, кьурдул сасги къанагӀатаб жо. Амма гьеб къоялъ гӀандадерил балъгояб гьунарги тӀатана нижеда, бакӀалда рекъараб махсароги бихьана, чӀалтӀа мох-мохалги рихьана, хӀалеб лангаги бихьана. Къокъго абуни, тушманасе къвакӀарал, гьудуласе рагьарал ракӀазул гӀандадерил бицен гьабизе бокьун буго нижее жакъасеб передачаялда. РикӀкӀен гӀемерал гьалбадерицаги, чӀахӀиялгун гӀисинал росуцоязги, гьезда тӀад ретӀараб жидерго миллияб партал-къоноялъги, чохто кӀазазги, буртаби тӀагъразги, битӀахъе доб цебесеб гӀасрабазул гӀандал руссараб сверуде щвараб гӀадаб хӀисаб букӀана нижер. Гьеб цебесеб тарихалъул берцинаб тадбиралда рагӀулареб мацӀго букӀинчӀо. ГӀандадерилги, магӀарулги, гӀурусги, чачаназулги, балъхъадерилги, тумазулги, лъарагӀазулги. Амма гьенир данделъарал киназулго гьеб къоялъ букӀана цо мурад: гӀандадерица бицунеб магӀарул мацӀ рагӀизеги, магӀарул мацӀалда ахӀулел гьезул кучӀдузухъе гӀенеккизеги, гьамзуласул кьурдухъ балагьизеги, цересел гӀадатазул цо-цо сценкаби рихьизеги, гьоцӀо урба-жубан гьарурал гӀандадерил цӀур-раххинкӀазул хӀал бихьизеги. Жеги къокъго абуни, гьудулзаби, рилълъа, гьудулзаби, ГӀандире щвезе, доба цӀунун бугеб гӀадат бихьизе. Культураялъулгун мацӀазул, гьелда тӀадеги меседилаб хаслихълъиялъул байрам тӀобитӀана ГӀанди кӀиабилеб гьоркьохъеб школалъул майданалда. Тадбиралъул гӀайибияй авар мацӀалъул мугӀалим Минай ГӀумахановалъул цеяхъиналдаса байбихьулеб буго нижеца гьаб рохалил данде руссин. Гьанибго абун тела. ГӀандадерил мацӀалъ лъималаз махщалида хӀарал сценкабазул магӀна-таржама нижеца магӀарул мацӀалда гьарун кьезе руго. Ассаламу гӀалайкум, хириял мугӀрул, росдал жамагӀат, рокьулел гьалбал! Жакъа буго хамис къо, 19-абилеб РабигӀул-аввалалъул, 2022-абилеб соналъул, гьижраялда 1444-абилеб сон. Жакъасеб къо тарихалде бахуна. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьалбал! Гьалбал, къабул гьаризе рачӀарал росдал хараби, хириял лъимал, мугӀалимзаби, ТӀолго росу жамагӀат. Изну кье нижее жакъасеб тадбир бачине, цӀарги кьун буго гьалъие, хасалихълъиялъ росдал гӀадат данде гьабураб гӀандадерил гӀадат цӀи гьаби. Байбихьи гьабизе бокьун буго ГӀанди росдал гьитӀинабго тарихалдаса. Росдае буго 2500 сон. Болъихъ район, ГӀанди росу, Дагъистан Республика. Росу ГӀанди, ГӀанди мухъалъул росаби руго Гъагъатлъ, Гъуни, Гъунха, Ашали, РикӀвани, гӀандадерил мацӀ бицунел росаби Муни, Кванхидатли ва цогидалги. Ассаламу гӀалайкум, гӀандадерил ясал, пахрулъи, узданлъи нужехъ бессарал, гъасда цӀа бакулел, хинлъи бикьулел, хъизан-рукъ цӀунулел жавгьар-якъутал. Жеги салам нужее, цӀумал гӀадинал васал, яхӀги чилъиги чучизе течӀел, ватӀанги хириял, халкъги бахилал, мисалалъе тарал лъикӀал ирсилал. Нужер изну батани, дица бицила жакъасеб тадбиралъул низамги. Бихьула тӀаса бочӀараб хӀалалъ хӀадурлъи гьабун хириял лъимал. РачӀа дица нужергун лъай-хъвай гьабилин. Гьаниб бихьула цӀакъго хӀадурлъун цебе бахъунеб щуябго къокъа. Вай, маршалла, маршалла! Нилъер умумузул букӀараб бахилаб ратӀлица, дир берал, чучизе риччалел гьечӀо. Чанги кверал хӀалтӀун ратила гьадинал рикӀкӀен кӀудиял ва рукъалъул алатазда тӀад. Гьанже заман щвана цо дагьаб ихтилат коподеги. ИчӀабилеб классалъе бокьун буго цогиги гвай ахӀизе. Гьазул къасд бихьула жакъа цӀороса рокь чӀучӀазе. Тадбир гьабун бахъиналде мухьги белъулеб батула гьаз. Нилъее цӀороса рокь чӀучӀалеб гвай. 3 минуша. Амала бакарал. Удабгъату, валлагь, жехал гьечӀинкӀал рекъо-рех бутрул первый гвай кидугъат динжар, гьечӀинкӀал хурдалло. Ана рех, мадла рехвана кивай дубан букуляр хъелтугъе. Эбла букуласу букуле, иншалла. Окей, рехели, ана вале рехо, ана. Росабалъ жамагӀат гӀуцӀаралдаса нахъе тӀоцебесеб иргаялъул кӀвар кьей гьабулаан ах-хуралъул, хари-бакӀазул ва рохьазул гӀадлу-низам билълъанхъизабиялде, гьеб цӀуниялде, бачӀараб хӀалухъин бакӀариялде. Хасаб гӀадлуялда кӀвар кьеялда гъоркь букӀунаан цадахъ лъугьун цоцае гьабулеб кумек сундулъ бугониги. ЦӀакъго хӀаракат бахъулаан цӀикӀкӀарал гӀадамаз гӀисиназда, гӀолилазда чадил къимат лъазабизе, захӀмат хиралъизабизе. Цадахъ ракӀ гъун тӀобитӀулаан гӀолилаз гьадинаб гвай. ГӀолилал васал ва ясал данделъулаан гвавулъ, цо-цониги цӀикӀкӀарав гӀага-божаразул чигун. Рицулаан харбал, гьарулаан махсараби, ахӀулаан кучӀдул. КвентӀех босун рачӀунаан мадугьалзаби, гӀагарлъи. Гьедин дагь-дагьккун гьабулеб хӀалтӀуда ва гӀадамазда рекъезабун гӀатӀилъула ва щулалъула гӀадаталги. ГӀадат букӀана хуриса ахикьа руссулаго гьадинал гваязда цо хӀарщиниса цадахъ кваналеб. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб ГӀанди росдал жамагӀат, хириял тӀаде рачӀарал гьабал, тӀоцебесеб иргаялда ракӀ-ракӀалъ баркила гьаб нилъер берцинаб байрам, киназдаго. Кидаго хутӀаги гьаб нилъер гӀадатги цӀунараб, гӀамалги берцинаб, цӀарги рагӀараб росу, кидаго гьадин берцинлъиялда, гьадинал байрамазда хутӀаги, гьадинаб гурун данделъиги нилъеда бихьизе хъван батугеги. ГӀемер захӀмалъаби ругеб заманги буго, гьебги бичӀчӀула, амма гьадинаб жоялъ куцула, гьадинаб жоялъ квешабги кӀвечӀезабула, берцинаб лъикӀабги цебетӀезабула. Нилъее лъалаха, нилъер ГӀанди росу буго Дагъистаналда гуреб, Россиялда цӀар рагӀараб, кӀудияб, халатаб тарих бугеб, чӀухӀизе ккараб тарих бугеб росу ккола гьеб. Гьаб росулъа рахъана, гьаб росдаца хьихьана, гӀезаруна гӀемер цӀар рагӀарал гӀалимзабиги, хӀукуматалъ хӀакъу-тӀухъабиги, спортсменалги цӀарал рехселаро, щайгурелъул цӀарал рехсезе ккани цӀакъ гӀемер заман къваригӀуна нилъее. Гьелъ ракӀ-ракӀалъула баркала загьир гьабизе бокьун буго дие гьаб нилъер берцинаб жакъасеб байрам тӀобитӀарав, гьелъие квербакъи гьабурав киназего ГӀанди росдал гӀадамазеги тӀаде рачӀарав, нилъеда аскӀов жакъа рахъун чӀарав гьавбазеги, кӀудияб гьавбадериги кӀудияб баркала буго. Кидаго хутӀаги нилъ гьадин берцинлъиялда. Гьаб нилъерго гӀадатги гӀамалги цӀунун, гьеб нилъер бугеб гӀадат хадув тӀаде рачӀунел гӀелазеги кьезе, гьаб нилъер берцинлъиги бихьизабизе къуватги сахлъи кьей кинабго ГӀандадери росдайги, гьелъул жамагӀаталъеги, баракат лъеги гьаб росдадаги, нилъер районалдаги, Дагъистаналдаги кидаго. Баркала. Дие бокьун буго баркала загьир гьабизе халатаб нухги тун нилъехъе тӀаде рачӀарал гьалбазе. Дун вохарав ва чӀухӀарав вуго, дида сверухъ гьадинал ритӀухъал цӀалдохъабиги, улбулги, коллективги батиялъухъ. Дир мурад буго дир коллективалда, дир мактабиялда гьадинаб гъунки букӀине жеги. Гьаб жакъасеб нилъер къо дида ккола тарихалде гъоркье кколина. Гьалеха жакъа нилъер лъималазде бажарана жал умумузул чӀухӀиги, ирсилалги рукӀин якъин гьабизе. Гьаб тадбиралъ гӀемерисел ургъизе тӀамуна жакъа. Нилъер адабалги, гӀадаталги, маданияталги биччизе гуребги гьеб гӀатӀид гьабизеги. Баркалла нужее, хириял гьалбал, тӀаде рачӀарал. Киназего баркалла, киназего баркалла. ЦӀакъ цебе заманалъ цо магӀарул росулъа, ГӀанди росулъа вачӀун вуго кӀудияв гьобол. Гьав гьоболасде абун буго гӀандисез: «Дуего бокьараб сайигъат гьарен жиндасен», абун. Гьасда бихьун буго ха буртина. Жиндие гьаб буртина бокьилин абун буго. Гьас абун буго цинги гӀандисез: «Гьеб мугӀрул рукъ жинца кьоларин», абун. Гьеб мугӀрул рукъ бихьизе, хӀурматиял магӀарулал, кинаб гьабулеб букӀараб нилъер цересел умумуз, гьеб бихьизеги рес буго жакъа нужее. Гьаб буртина нижее хирияб буго ханасе меседалдасаги, мискинчиясе хуралдасаги. ЗобгӀан кӀудияб, ралъадгӀан гьел чолеб гӀандадерил буртина, гӀандадерил цӀар рагӀизабураб, гӀандадерил киналниги мустахӀикъал гӀалимзабаз мисалалъе босун сайгъатлъун кьолеб гӀандадерил буртина абулеб къагӀида. Лъида ракӀалде щвараб гьаб къо, руги гьанир руччаби? Бадиса хуличӀеб магӀу, гӀетӀ цӀирулаго, цӀоко бахъун кверазул къоги бихьун гьабулеб буртина. Гьаб буртина гьабизе кӀудияб захӀмат, къварилъи кколаан. Жибги тохги гьечӀеб къваридал саназ, чирахъ-канлъи гьечӀеб, квине-кванил тӀагӀам-нигӀмат гьарзаяб гьечӀеб заманалъ гьабураб буртина, нилъер михьирщабаца майилан кодоб кьела жакъа нужее. РагӀи кьолеб буго микьабилеб классалъул цӀалдохъабазе ва гьезул нухмалъулел эбелги эменги, Шагьрул ПатӀиматги АхӀмадил Митарги, нужер кӀанчӀазе рагӀи. Гьой, гьурзадай, асияци, меседу, хъаничай, диха буртина дие къабул. ГӀандадерил салам нужеде, нужеца гьабулеб квас гӀан хӀеренай. Гьеб гӀадинаб хъахӀаб, гьеб гӀан хӀеренаб, гьеб гӀадамеде, гьеб гӀан мутӀигӀай. ГӀандадерил салам нужеде, нужеца бугӀараб буртина гӀадай. Гьеб гӀадаб къван кӀараб, гьеб гӀан щулияб. Гьоркьой цӀадун гьарица хатӀуларе. Гьеб гӀадаб къван кӀараб, гьеб гӀан щулияй. Гьоркьоб цӀадун гьарица хатӀуларе. ЦӀа гӀадал чуязай, ратӀа гьаб гьинкатан рехолеб гӀужай. Рогьелалъ мугӀрузул тӀогьир лъабазай. ТӀатӀа гьаб гьинкатан рехолеб гӀужай. Нужеца бугӀараб гурищ букӀарай? Буртина багӀарав комиссарасуй. МахӀашда хадаебе. ЧӀагуяб гӀадини, ганачӀидеги сехӀрун тӀадбутӀинагой. Нужеца бугӀараб букӀун батилай. Буртина тӀад ретӀун Чапаевасги. ХъахӀаб чуги рекӀун чабхъад унелъул. Нуж чанаги ракӀалде рачун ратилай. ХъахӀаб чуги рекӀун чабхъад унелъул. Нуж чанаги ракӀалде рачун ратилай. Нужеца бугӀарай, буртина анай, ничей битӀуй. Сайигъаталъе гьениб щибаб микьси согӀал квералги, сокӀун лъурал нужер ракӀги букӀанай. Гьениб щибаб микьси согӀал квералги, сокӀун лъурал нужер ракӀги букӀанай. ЧӀегӀераб квасул тамахаб буртинагун, цӀумазул борхалъуда гӀандадерил кьурди бачина, либалав гӀандадерил васас ГӀабдуллатӀипил вас Гьамзу. Чая, чая, Хатимат, цӀумаздаса къоларел цӀвабиги ругел нилъер. ЯчӀа цее чохто берцин меседал. Ассаламу гӀалайкум, гӀандадерил жамагӀат, Болъихъ жамагӀат. Министерство образования и наукиялъул рахъалъан дие бокьун буго нуж приветствовать гьаризе, нужее салам кьезе гьадинаб берцинаб мероприятиялда. КӀудияб баркала буго жакъа ниж гьанир ахӀаралъухъги, жакъа гьадин берцина мероприятие гьабуралъухъги, нилъер мацӀалги, нилъер культураги, нилъер Дагъистаналъул традицияги цебе туркӀизабизе. Иншалла, гьадина учительзаби, гьадина мугӀалимзаби ругегӀан заманалда дида ккола, гьадинан берцинан нилъеца мацӀги цӀунилин, и нилъер потомкабазе мацӀги кьелин. Баркала, Минайги баркала, гьадина берцина мероприятие организовать гьабура, директорасе баркала, глава, районалъул глава Русланиеги баркала кьола. Гьадина рохал мероприятиялда гурони нилъее ракӀа-рахаризеги хъван батугеги Аллагьас, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Сахлъи, рохел и аваданлъи нужее. НекӀоялдаса нахъего нилъеда бицунги рагӀунги лъала черх лъадариялъе, сахлъи щула гьабиялъе, гьединго рекӀел гъеязе нилъер магӀарухъ хӀалтӀизе гурелги, лъимал ругьун гьарулел рукӀарал батӀи-батӀиял хӀаязде, расандабазде. Цоцазда ращдал лъимал рекеризе, гугаризе ва рагъизе тӀамулаан. Черх щула гьабиялъе рукӀинчӀелъул доб заманаялъ гьанже гӀадинал тамахал, квекӀенал бакӀал. Нужецаго хал гьабе, тӀадруссинаризе лъикӀин кколищ нужеда гьадинал ва гьел гурел анцӀ-анцӀ батӀиял умумузул хӀаял? АхӀмад, вай, гьинжи гьоноб лангале? Гьа, жеха гьанже хӀазе буго нилъеца ланга. Чан гьадуб кьабиз кколеб лъалеб буго. Балагьилаха гьанже, ури. Я квалквала бугел лъимал. Гьаб хӀалеб букӀана нилъер цересел умумуз. Гьанже дуца, лъица дояб гьабура? Гьаб лъица лъеде игьогъуна? Гьа, дадаца гьабураб. Уй, дадал заманалъ хӀалеб букӀана гьеб унго-унгоги. АхӀмад гурия. БукӀана. Досин бицун букӀуматин, гьанже хӀалеб батуларо. Дуда лъица хамалъараб ланга хӀазе? Дадаги. Дадаца ил абун букӀана мина. Такрарлъиялъул зарал букӀунарин абула, рачӀаха гьудулзе гьанже балагьизе, ланга хӀалеб куцалъухъ. Так, сюда. Нихуси. Валла, дов АхӀмадил инсуцали 100-ялда хӀалеб букӀун батула. Гьеб ланга. Бугин ккола, гъосул жигар цӀикӀкӀун биккула. Цоги щиб хӀай? ЦӀар щиб? Гимурду. О, киризе аги лъали дуда? Нахъе къай, лъимал, бихьилинцин ас кинги руш. Ражаб. Гьанже гьитӀинаб мехалъ, чан нухалъ хӀалеб букӀана дуца ланга? 30 валса гъоркь ккун буго. Гьанже щайдал лъималаз хӀаларил гьадинал расандаби, хӀаял рукӀунарел? Гьанже телефонги, компьютерги бугони, гьезда къваригӀунарищ? Нужеца малъулеб батилароха дузда гьадинги ланга. Гьале гуро дов васасул инсуца абун буго ланга хӀалеб буго васас. Ккола, конечно. Гор бачине лъалеб бугана. Дуца абухъе маххул бугана. Бачулеб жоялда аб кунал гьоко бугулеб бугана. Лъалеб бугана, кунал гьоко буго, гьеб бачулеб бугана. Кколеб гьабун букӀана, гӀемерал хӀаял рукӀана, гьудулзаби. Нужедаги щибаб росулъ букӀун батила гъо жиде-жиде хӀаял. Гьанже нилъеца гъол цӀи гьаризе ккола, гьадин гьал рихьанани, цӀидаса бачӀинха нилъехъе тӀадбуссун хӀаялги, гӀадаталги, жакъа бихьизе камун щибго худичӀин кколаха. Машалла. Жеха гьанже байбихьия ланга хӀазе. Данде хӀалев чи щив? Сарити. Сарит. Киб бугеб дур ланга? Гьа, цого гьаб дуниял гӀанаб, алам гӀанаб, кӀудияб ГӀанди росулъ цого ланга батичӀила бисуго. ЦохӀо ланга. Кабе. Сарит! Юра, Юра! жакъа нилъер, жакъа нилъер рукӀуна гӀахьаллъи гьабуралги, берцинлъи гьабуралги. Гьанже гӀелаха, Сарит. Бегьула гьанже васасухъе, васасухъе кӀедуцеб ланга. Бергьенлъи баркула, Сарит, дуда. Дудаги баркула гьединго бергьенлъи. Аллагьас сахлъи кьеги. Гьебищ Юра? Гьа, Юралъе гьав бергьун вугоха. Ражаб бергьун вуго, баркула бергьенлъи. Цоги щибха нилъеда лъалеб? Гьел мочӀи ловараб релал къецаб хъуналу. Гьеб гъилкъунда гьадинаб рела къецаб хъуналу. Щибин абунаб Минадос? Кинав бихьинчилез жинда данде къанцӀандизе вачӀунев? Гьале гурин бегӀераб калам. Жиндаса бахӀарчи вугищил гьикъулеб буго ха, да чи цӀар досда.